En la fiesta de la exaltación de la Santa Cruz, iniciamos este ejercicio de los 1000 Jesuses recordando la promesa de Jesús. Donde 2 o 3 están reunidos en mi nombre, allí estoy yo en medio de ellos. Coloquemos en las manos de Jesús nuestras intenciones personales. Por la señal de la Santa Cruz, de nuestros enemigos, líbranos, Señor, Dios nuestro. En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Oración inicial. Señor Jesús, permite que cada vez que pronunciemos tu santo y bendito nombre, el mundo te reconozca como Hijo eterno del Padre, Señor de lo creado, Redentor de la humanidad, e Hijo de la Santísima Virgen María. Amén. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Que por tu Santa Cruz redimiste al mundo. Primer misterio. El ángel Gabriel le revela a María que va a concebir un hijo por obra del Espíritu Santo, a quien le pondrá por nombre Jesús. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Que por tu Santa Cruz redimiste al mundo. Segundo misterio. Un ángel del Señor le revela en sueños a José que al Hijo de María le ponga por nombre Jesús. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo.
Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Que por tu santa cruz redimiste al mundo. Tercer misterio. Saulo proclama en las sinagogas que Jesús es el Hijo de Dios. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Que por tu santa cruz redimiste al mundo. Cuarto misterio. Dijo Jesús a sus discípulos: el que quiera seguirme, que renuncie a sí mismo, cargue con su cruz y me siga. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad.
Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Que por tu santa cruz redimiste al mundo. Quinto misterio. Pedro dice a la multitud: vuélvanse a Dios y bautícese cada uno en el nombre de Jesucristo, y así Él les dará el Espíritu Santo. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino.
Jesús, Jesús tan paciente, Jesús, Jesús compasivo, Jesús, Jesús yo te pido, tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Que por tu santa cruz redimiste al mundo. Sexto misterio. Pedro le dijo al paralítico: no tengo plata ni oro, pero te doy lo que tengo. En el nombre de Jesucristo de Nazaret, levántate y anda. Jesús, Jesús mi verdad, Jesús, Jesús mi camino, Jesús, Jesús tan paciente, Jesús, Jesús compasivo, Jesús, Jesús yo te pido, tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús mi verdad, Jesús, Jesús mi camino, Jesús, Jesús tan paciente, Jesús, Jesús compasivo, Jesús, Jesús yo te pido, tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús mi verdad, Jesús, Jesús mi camino, Jesús, Jesús tan paciente, Jesús, Jesús compasivo, Jesús, Jesús yo te pido, tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús mi verdad, Jesús, Jesús mi camino, Jesús, Jesús tan paciente, Jesús, Jesús compasivo, Jesús, Jesús yo te pido, tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús mi verdad, Jesús, Jesús mi camino, Jesús, Jesús tan paciente, Jesús, Jesús compasivo, Jesús, Jesús yo te pido, tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús mi verdad, Jesús, Jesús mi camino, Jesús, Jesús tan paciente, Jesús, Jesús compasivo, Jesús, Jesús yo te pido, tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús mi verdad, Jesús, Jesús mi camino, Jesús, Jesús tan paciente, Jesús, Jesús compasivo, Jesús, Jesús yo te pido, tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús mi verdad, Jesús, Jesús mi camino, Jesús, Jesús tan paciente, Jesús, Jesús compasivo, Jesús, Jesús yo te pido, tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús mi verdad, Jesús, Jesús mi camino, Jesús, Jesús tan paciente, Jesús, Jesús compasivo, Jesús, Jesús yo te pido, tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús mi verdad, Jesús, Jesús mi camino, Jesús, Jesús tan paciente, Jesús, Jesús compasivo, Jesús, Jesús yo te pido, tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Que por tu santa cruz redimiste al mundo. Séptimo misterio. El que reciba a un niño como este en mi nombre, a mí me recibe. Y el que me recibe a mí, no me recibe a mí, sino a aquel que me envió. Jesús, Jesús mi verdad, Jesús, Jesús mi camino, Jesús, Jesús tan paciente, Jesús, Jesús compasivo, Jesús, Jesús yo te pido, tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús mi verdad, Jesús, Jesús mi camino, Jesús, Jesús tan paciente, Jesús, Jesús compasivo, Jesús, Jesús yo te pido, tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús mi verdad, Jesús, Jesús mi camino, Jesús, Jesús tan paciente, Jesús, Jesús compasivo, Jesús, Jesús yo te pido, tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús mi verdad, Jesús, Jesús mi camino, Jesús, Jesús tan paciente, Jesús, Jesús compasivo, Jesús, Jesús yo te pido, tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús mi verdad, Jesús, Jesús mi camino, Jesús, Jesús tan paciente, Jesús, Jesús compasivo, Jesús, Jesús yo te pido, tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús mi verdad, Jesús, Jesús mi camino, Jesús, Jesús tan paciente, Jesús, Jesús compasivo, Jesús, Jesús yo te pido, tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía.
Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Que por tu santa cruz redimiste al mundo. Octavo misterio. Él cargó con nuestros pecados en el madero de la cruz, para que muertos a nuestros pecados empezáramos una vida santa. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Que por tu santa cruz redimiste al mundo. Noveno misterio. Jesús se humilló a sí mismo, obedeciendo hasta la muerte y muerte de cruz, por lo cual Dios lo exaltó y le otorgó el nombre que está sobre todo nombre, para que al nombre de Jesús toda rodilla se doble en los cielos, en la tierra y en los abismos, y toda lengua confiese que Cristo Jesús es Señor, para gloria de Dios Padre. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía.
Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Que por tu santa cruz redimiste al mundo. 10º misterio. No quiero sentirme orgulloso más que de la cruz de Cristo Jesús, nuestro Señor. Por Él el mundo ha sido crucificado para mí y yo para el mundo. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Jesús, Jesús, mi verdad. Jesús, Jesús, mi camino. Jesús, Jesús, tan paciente. Jesús, Jesús, compasivo. Jesús, Jesús, yo te pido tu perdón y cercanía a la hora de mi agonía. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Que por tu santa cruz redimiste al mundo.
Muchos viven como enemigos de la cruz de Cristo. Se lo he dicho a menudo y ahora se lo repito llorando. La perdición los espera. Su Dios es el vientre y se sienten muy orgullosos de cosas que deberían avergonzarlos. No piensan más que en las cosas de la tierra. Oración final. Permite, Señor, que tu sangre derramada en la cruz del Calvario purifique nuestros corazones, de tal modo que nos revistamos con el escudo de la fe, la coraza de la esperanza y el cinturón de la caridad, para que, cargando con amor y alegría nuestra cruz de cada día, sigamos tras tus huellas y lleguemos a dar testimonio de ti, vivo y resucitado, a fin de que tu nombre sea proclamado y santificado por toda criatura en el mundo entero. Amén. La bendición de Dios, Padre, Hijo y Espíritu Santo, permanezca siempre con nosotros. Amén. No es la cruz un final, es el principio de la gloria de la resurrección. Nuestro Dios no es un Dios fracasado, Jesucristo es un Dios triunfador. Nuestro Dios no es un Dios fracasado, Jesucristo es un Dios triunfador. Triunfó, convirtiendo el dolor en divino temblor y en premisa divina. Pasó del dolor al amor, de la cruz a la luz, de la muerte a la vida. Pasó del dolor al amor, de la cruz a la luz, de la muerte a la vida. No es la muerte un final, solo es la puerta que nos lleva a los brazos del Señor. Tras la muerte comienza la vida que Jesús en la cruz conquistó. Tras la muerte comienza la vida que Jesús en la cruz conquistó. Triunfó, convirtiendo el dolor en divino temblor y en premisa divina. Pasó del dolor al amor, de la cruz a la luz, de la muerte a la vida. Pasó del dolor al amor, de la cruz a la luz, de la muerte a la vida. El dolor no es un fin, es un camino que nos lleva a una vida de esplendor. Nuestro Cristo no es Cristo sangrante, es el Cristo que resucitó. Nuestro Cristo no es Cristo sangrante, es el Cristo que resucitó. Triunfó, convirtiendo el dolor en divino temblor y en premisa divina. Pasó del dolor al amor, de la cruz a la luz, de la muerte a la vida. Pasó
vida mía.